Makin hari makin sulik jo karajo di kampuang ko. Ekonomi sandek. Taragak babini. Karajo ndak lo ado doh. Jodoh ndak lo ado doh. Ah, pangana lai yo. Wih, rancak lo kato-kato ko yo. Di mana ada kemauan, di situ pasti ada jalan. Oh, iyo, iyo, iyo. Dicubo cari karajo namo kalua lah nyo. Pitih masuak bulan ko, alhamdulillah. Pitih kalua, alhamdulillah juo. Urang butang lai pi ndak ado deh. Karajo ko agak manumpuak, ah. A caro karajo manumpuak tu. Awak sorang karajo. Karajo sadang manumpuak. Ado karyawan sorang punyo tembak namo. Sahari karajo, sahari libur. Banyak bana alasan, alah pamaleh acok libur pulo. Sakik paruik alasan, gigi lah sakik, anak lah damam. Bini malahian, jawi malahian kadang nyo libur yo. Paniang kapalo awak nyo. Ndak dibuek karyawan beko, sorang awak ndak talok raso tu. Honda urang ko lamo siap mah, pelanggan kecewa yo, wak. Alah, besar yo. Dicari karyawan baru namo. Ah, dipajang merek mancari karyawan, buliah dapek karyawan baru, wak. Alah, kanak jo dicari namo. Ah, dipasang merek buliah. Ado urang mintak, nak kan? Lah, mah. Butuhkan mekanik. Ah, ado urang minat ko, kan bisa dapek karyawan baru. Eh, ado lowongan karajo siko mah. Dibutuhkan mekanik. Oh, ambo lamo jo mekanik ko dulu mah. Assalamualaikum. Eh, apa? Oh, mekanik ya? Assalamualaikum, Bang. Yo, salam. Ba. Ado mancari anggota, Bang? Anggota? Karyawan? Iyo, awak mancari karyawan mekanik ni, Bang. Oi, kebetulan lo, Bang. Ya. Awak mekanik ko pandai, Bang, ko? Sabana. Sabana. Awak tu di Padang Sidempuan tu, awak pacik lah mekanik. Ganti oli bisa, Bang? Mekanik apo? Pesawat, oto, Honda, oto bajak. Mesin kapal tabang yang di Bandara BIM tu, tu awak mangganti oli, Bang. Oh, iyo, masuak tu mah, awak butuah nah mah, karyawan kini mah. Lah, bara lamo jadi mekanik tu? Sekitar 63 tahun lah, Bang. 63 tahun? Ya. Sia namo, Dek? Jarot, Bang. Jarot. Oke, Rot. Oke, Rot. Awak kini, Rot, butuah nah karyawan ko. Karajo sadang banyak bana kini. Tapek bana ambo kamari, ya. Pas bana. Tapi itu, Rot, nah. Ha. Jan cando antah-antah lah, Rot. Awak dulu ado karyawan dulu tu. Banyak alasannyo. Karajo kini, bisuak indak tu. Sahari masuak, sahari libur. Kok paruik lah sakik kapalo kecek. Kok bini malahian, pokok banyak alasannyo. Oh. Tapi kalau Jarot nio karajo siko, yang penting awak nyo amanah. Pelanggan jan kecewa gitu kan. Baa Jarot kiro-kiro? Kalau awak karajo ko, Bang, ah. Iyo karajo, Bang, prinsip awak mah, tanggung jawab, Bang. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Nah. Ah, baitu tu. Nah. Cubo namo nyo. Jadi tarimo ko, Bang? Tarimo tu, iko lah. Nah. Pandai harus ko awak namo ko mah. Oh. Bisa jadi karyawan siko mah. Jadi dites dulu. Dites dulu. Iyo, iyo, kecek Jarot yo. Awak lah lalu ko. Ko urang sakik yo, rusak urang ah. Bukan tambah elok, tambah rusak tu paniang awak deh. Bilang pelanggan awak jadi. Jadi, Bang. Jadi, bilo karajo bisuak? Pagi kamari. Pagi kamari. Ya. Ayolah. Bisuak tunggu, bisuak pagi deh. Ha, pagi ah. Pagi. Alah, pagi. Awak bakukuak ayam buka lai. Pagi tambiak. Ah, jan pagi-pagi tambiak. Pagi ayam. Alhamdulillah. Insyaallah. Alhamdulillah. Ah, iyo. Insyaallah. Bang. Oh, Bang. Bisa ganti pambel, Bang? Ganti pambel? Iya. Honda ko? Iya, Bang. Honda gigi tarik, ah? Pambel lah ko. Soalnya kecek bengkel sini kan, pambel ko kabih. Jadi, diingin pambel lah tu, Bang. Oh, dia kalau gigi pambel. Lain, Bang. Ko pambel lah, Bang. Itu gigi tarik, Bang, dia. Ayah iko pambel namonyo. Patang ko urang ganti kan, iko namo pambel kecek bengkel tu kan. Jadi, diingin namo pambel habih. Ini lo bejauh, ya. Ini Honda pambel. Itu kan warna dia, ya? Apo lo ado tuan ka, Bang? Patang ko baru ganti tu. Honda dia gigi tak bagi kena gigi. Ah, ndak metik. Kalau metik ko dia, ah. Kini dia bagarah sama. Ndak ado bagarah tu. Eh, bangke lah, dia ikut dah, dia ganti bebel lo. Apo di ko, sumen nan baru karajo, dah masih pendek. Sangat, Bang. Itu tadi bos ah. Honda bagigi, disuruah ganti pambel. Onde, Rot. Awak namo manggaleh ko, Rot. Manjua jasa ko, ndak. Ndak buliah barang-barang, Rot. Di jalan ko urang tu elok, Rot. Awak murah apo naiak darah, Bos? Kalau model ko, ya, Rot, karajo ko, ambo rugi mah, Rot. Tu lari pelanggan, Rot. Baa lai, Bos, inyo batele ka awak. Ai, ko lah panjang Jarot ko mah. Lamo-lamo usah bangkrut dek ko mah, Rot. Ai, lah sayo Jarot ko mah, ambo deh. Cubo lah ubah barang Jarot tu lai. Barang-barang kurang, baa caro ka maju bengke ko deh. Entahlah. Ya, biaso ndak ulang ya, Bos. Jadi ganti pambel tadi, Bos. Ya, bia indak lai. Indak maimbau ya, Bos, ah. Ya, usah, usah lai. Lah, panjang jadi mah, bia lai. Lah samo teh ya, kaduo ya, dah sayo dan. Da, da, oh, da. Da, oh, da. Eh, manga. Iko da, da namo iduik da. Tolong cek da. Ah, masuak. Cubo dah liek ya, jadi dah. Mangguik-angguik lari dah. Jadi, matinyo baa caro dah? Mangguik-angguik nyo manyuik-danyuik duduak di jalan. Mairik tadi di tangah jalan. Cubo yang kepala. Akur dak, dah? Ko bala masin Honda ko mah. Ah, dah. Salah dah, dah. Dak namo iduik tu dah. Di ma mati ni? Di tangah jalan tadi dah. Oh, jalan, mati sadang jalan. Iyo. Bapo, Rot? Salah, Rot. Ko, Bos. Ha. Honda ko mintak bala masin, Bos. Masin bala. Ah, ban botak muko balakang. Balakang spray tak ado lah. Eh, pas bala masin lah, Bos. Bala masin lah. Iyo. Kena bala, eh? Namo iduik, Bos. Namo iduik, Rot. Ya. Bala dia. Baa caro lai? Kadang kanai dia. Ganti bala masin. Kadang biaya. Cek mano, Rot? Caliak lu. Onde, Rot, Rot, Rot. Minyak abih ko, ha. Caliak deh. Paang ko. Bala masin keciang, minyak Honda abih. Baa caro, Rot? Iya, iya, deh. Gaya mirip mekanik gadang. Bungka pesawat, bungka tabang, bungka mesin bajak. Giginyo abih tantu tu. Awak deko, abih ndak karajo, Rot. Panik urang ndak deh. Mano nyo deko tu? Ah, tu pencet dah, Bos. Pulang ni, ndak ado tu. Duo hari yo karajo, Bos. Ndak, mekanik, mekanik teh, ya, mekanik apo, mekanik lah pulang ni, ndak deh. Agiah lah dispensasi, Bos. Ndak, amuah tu. Bala masin sayo tu. Bos. Isinyo adiak nak dor. Bajago lah, iko mah. Ayolah malang lai. Duo hari dapek karajo, alah kanai pecat pulo.